Hamu aliakan pinarhamaul ni dibata ditahi rohamuna don waing naing marbagas halaidang tamahalak Kristen marbagas songona sutumadda dibata atong tangyon hamu majuluhatan ni dibata taringot tu pardongan ruhut ni pardongan saripyo ni halak Kristen. Jadi ditopa dibata majulmai tumiru rupana ditiruhon dibata lomanopa ibana bawa do boru-boru nasida ditopa dung ditopa dibata julmai dido ibana ma dang denggan sasada bawai punjung ubahin ma di ibana sada boru-boru pangurupi di ibana bain akupna alai sian mula nai dope di hatotopan nai bawa do boru-boru nasida di bahin alani ditadikon ni bawa do amana do inana patopon dirina tuniolina naga besada daging do nasida na duai asadada dua benasida tung sada daging do akup ni idi dok Tuhan Yesus ganup na paulakon na niolina iya soalani na marmainan na palakupot sado pangalakup do na membuat nasirangi atong napinando mo ni dibata dang jadi sirang ni jolma songonod do didok dibata tu bawa hamuak kabawa hahulungi hamuma pardi hutamu nabe songon Kristus na makahulungi huriay jala na mangalyo diri na humokopsa unang muruk hamu dopak nasida ikon maroha hamu mandongani nasida bayan hamuman nasida songodongan panean di hanguluan nasora suda dungi songonodo didok hatan di dibata tu akka boru-boru dioloy akka parapuan ma bawa nabi songon pangoloyoy na di Tuhani ay bawaido uluni pardihutana songon Kristus uluni huriay ikon botor porman toman mardongan halabok kodot hademakon nito di parangini buru-burui iman na arga di jolo ni debata dohot di jolo ni jolma atong songon akan namar parangihon hata ni debata mahamu sumulukon para sini rohaon dohot habasaron dohot haserepon ni roha mahamu masih pauni-unian mahamu dohot masih asiasian saluhut riting ni roha muruk rimas panonggakyon do pangicakyoni daw masyan hamu alay digijang ni saluhut nai masih haholongan mahamu ay ido raut-raut ni nasundinggan dungi dami nasyan debata ima mangrajay di bagasan rohamuna jala saluhut na binain muna marhiti-hiti hata manang pambainan toktong may marhiti-hiti guar ni Tuhan Yesus asa ibana mangarajay rohamuna dohot ulaw muna atong nunga dibigi hamu hata ni dibata taringot tu ruhut ni pardongan saripyo ni namanukun maaw nuwaing jumolo diho alay panguli yosapat holong siani par holo doho makajongjoko di jolo ni dibata na umboto saluhut do di jolo ni dongan na pungu dison na di pangido rohamdo Gabriela Octaviani takumben na niririt mon dongan musaripe holo doho makaholongi ibana siya nasa roham dohot mangulaon siya nasa gugom uhut marparangehon parangin abadia rap dot ibana na holo doho mga juaju dot hagalion na tungsura humurang parangina jala nasotupa paulakom mu manang tadi konomu ibana paima disirang hamatian hamu sugut molo nong sadar roham manguloy saluhut nai dokma namanukun ma audot diho ale inang Gabriela Octaviani takuben niririt ni Yosapat holong siani paron bain dongan na saripe naolo do makajongjoko di jolo ni dibata na umboto saluhut do di jolo ni dongan na pungu dison na di pangido roham do Yosapat holong siani paron gabi sinodukmu olo do makaholong iba na siya nasa roham
dohot marpangalau naturi maradupun ibana, dohot marparangi parangi nabadia, pabuah halak Kristen ho, jalan asotupa mahilolok ko, manang tadi kodomu ibana, paima disirang hamatian hamu sogut, molo nong sadar roham mangului saluhut nai dogma, atong marsilon tangan siamun mahamu, pabuah hot ni padan muna. Di pasu-pasu jalan yang rapi mati batama, di surga pun mati batama, dan aku jala asima rohana di dopak pun mati batama, dalam pasal madamina. Noeng pinasat matu parhalado, lopasaton cendramata. Kita dengarkan KUR Gabungan Seksi Perempuan.